Mbwira iwanyu wa mukobwa, jewe nzoze kuhasaba. Umwana w'abakobwa aramwihweza kuva hasi gushika hejuru, arinumira. Amaze kwinumira, ntiyari yasavye n'akayambuyemo, ariko sinzi ukuntu yibutse ingene ba baririmbyi b'i Burundi bahora basaba indamukanya, bagasaba akayambu, bagira bati: "Ewe murundo mwiza, duhoberane, gorora amaboko du." Pasiperi nawe acagira uko: "Ewe mukobwa mwiza, duhoberane, gorora amaboko duhoberane, ehe zuba riryaka, duhoberane, gorora amaboko." Umwana w'abakobwa aramwihweza, aranyinyirwa ngo muhoberana nande? Amaze kumwihweza uyu mwana w'abakobwa, porosuperi sinzi ukuntu yiyumvira ati: "None gahemwe ngure nindamukanyo gahemwe." Ariko aca yibuka ingene umuririmbyi Mukosamari we yahora anabigenza. Porosuperi ati: "Yemwe, nobigenza nka Mukosamari hoho vyotuma." Ati: "None arabuze, arase yuko tunahoberana." Porosuperi yuko yari akeneye ingendanyi bugendana kandi atahandi ayikura atari Nyamagana, aravuga ati: "Jewe ngaha ndakomeza." N'ubundi araheba, arakomeza, arashaka no kumubaza izina, agira ati: "Uwo mukobwa, mbwira akazina kawe, ni wa mukobwa, mbwira akazina kawe." Umukobwa aramwibaza, arinumira, aranka no kukamubarira. Murumva ingene vyari bikomeye ga yewe! Aburya twarenze imitego myinshi. Hanyuma porosuperi, uyu mwana w'abahungu aravuga ati: "Jewe n'ubundi sinshizwe." Ati: "Sinshizwe." Yamusabye ko bahoberana, aramwangira. Amusaba akazina kiwe, aramwangira. Umwana w'abakobwa aca aramwihweza, aca amubarira. Hariho ibintu abana b'ubu baharaye, twebwe tucaruka ntitwabigira. Abatama tunganya imyaka barabizi. Uyu mwana w'abakobwa amaze kumwihweza, aca yigira bimwe by'abana bo, bati: "Ufise gute?" Uyu mwana w'abakobwa amaze kumubwira ngo: "Ufise gute?" Nkuru nziza porosuperi aca ariyumvira, agira ati: "Nogira nka wa muririmbyi Mukosamari." Mukosamari we yabura ingene abwira abakobwa bamubenze, baza akamenya ingene abicisha mu ndirimbo. Hariho ingene Mukosamari yahora ahendahenda abakobwa, yareheje akabura ico abaha. Porosuperi ati: "Nogira nkawe, kumbure nanjye vyokunda." Porosuperi amaze kumva bamubajije ingene afise, agasanga nta kuntu afise, aca ariyumvira, aca agira ati umwe Mukosamari yahora abigenza, aca agira ati: "Urukundo ntirugurwa iwacu, barutanga gusa. Urukundo ntirugurwa iwacu, barutanga gusa." Mufashe yewe: "Urukundo ntirugurwa iwacu, barutanga gusa. Urukundo ntirugurwa iwacu, barutanga gusa." Nyuma ko Prosper abigenzeje uko, umwana w'abakobwa aramwihweza, ati: "Genda rero ururondere iwanyu batanga ibya gusa." Ati: "Naho inyamagana hagana abafite 100." Prosper amaze kubyumva uko, agasanga ntabwo ari bubigenze, yaciye avuga ati: Ati n'ubundi nari namenje ntabwo yironderera umugeni." Ati: "Reka rero nsubire iwacu, nshikire mutama, ndamubarire ingene bimeze, hanyuma azoheze ashikire mutama banganye amanyama ko bazonyinyurana." Porosuperi rero aca arasubira inyuma nk'uvuye kuragirira inarume, aramanuka Nyamugari, arajabuka Ruvubu, yongera araduga Bukwavu. Ruvubu ubwo yarusize bwa Mugazo, iyindi misozi yo ntiyayumvise. Amaze gushika kwa mutama rero, arashikira mutama nta karuta Imana yemwe, atereka mutama, ati: "Hariya higishwi." Ati burya nahasanze inyambo ibereye kuba mu zindi ngaha iwawe, ngaha mu rugo iwawe. Ati kandi aho usanzwe umenyereye n'ukworora, ati.